48 Bidhan Sabha achukthai, Koromchora achukthaini MLA Paul Dangsu tabuk joratwi Monu RD block ni 22 VC tongo o Monu RD block bisingo. Oboni bisingono 80% VC no MLA Paul Dangsu visit khaikha, haya khe ba o kami rogo thangwi lukurokni tamo jwngjal tong, omorokno saimanani chaitok kha hinwi chwng bini khugo waire waino khwnao. Amtwi khe chwng waire wai bo dal bidal VC, dal bidal kami rok beraimani, haya khe visit khaimani no awai khlaimani. O awai khlaimani bisingtwi no hasteni lukurok chini thani haya khe ba chini o mangpili phunukmani bisingtwi comment khlaimani bisingtwi khlaiwi lukurok swngo. Amtwi khe MLA sir visit khaimani bisingtwi tamo result nokhoi tong, haya khe ba tamo ongkhormari nokhor tong, amtwi khe visit khaimani bai na sudu visit simi da khai tong, oboni mungsa nokhormari kwrwi, mungsa result kwrwi wngwi tong. O swngmungni phirokmung wngwino tinini kaisa mangpili nokhorwi phaikha MLA Paul Dangsuni. Tinini o mangpili wngkha Monu RD block ni bisingo khopjak Kanchanchora VC ni Jagat Chandra kamini lukurokni mangpili. O mangpili hingkai amtwi mangpili. 47 Bidhan Sabha achukthai yo MLA Paul Dangsu bataimani jora, election jorao kamio thangphuru lukurokni kaisano sanmung tongmani. O kamio it kwlaithung, lama kaham wngthung, omono sanmung tongmani o jorani Tipra Mothani candidate tabukni MLA Paul Dangsuni thani. O sanmungno, o borokni dabino, o borokni demandno tabuk MLA Paul Dangsuni chaitokmung bai samung wngwi tongo, kam wngwi tongo, lama manna thangwi tongo o kamini lukurok. Omorokno no tini visit khlaina thangkha 48 Koromchora Bidhan Sabha achukthaini MLA Paul Dangsu. Sir, nwng tini o Kanchanchora yang kamio phai berai, je lamarok je nwng chaitokmung bai je lama khlaijak tongmani, abo bo bahai khe possible wngkha tei lukurokno tamo message rwnai hai khaimung twi? Si, obo kaisa clear message. Nwng demand khaikhe nwng manai. Oro opposition MLA, sitting MLA hinwi kunu kwrwi. Oro public rok demand khaikha, ang recommend khaikha, ang request khaikha, o lama wngna nangnai. Agini simi oro lama kwrwi. Hingke parani borok demand khaikha wngna nangnai. Bas, demand khaikha, simple. Hingke chwng nugwi mankha sir, tei borokni khugo khwnai mankha, kami khajakmani prai 74 years se kai thangkha. Agini je MLA, MDC rok kisa phano phai nai phiya, bo rwnani le bachiko, hai khe ba borok phai si berai nai phiya, abono twi tamo kok phirmung rwnai, bo bwswk develop wngkha chongo para rok. Khandi norok jotono saiman chini TTADC area, chini TTADC para bahai. Hingkai oro ang chini borokno dus rinai. Obo ST seat. Chini jodi previous MLA rok ba previous jara tongnai portfolio hold khainai rok, borok jodi saktharwi samung khaikai, o lama borok aswk bosor harpego himna nangla khamu. Tabuk ang phaiwi wngma hai, aphuru borok tongphuru bo wngkhamu. Obo oro nwng nini bwkha bai jodi nwng i rinai, khaisinai, hingkai wngwi thango. Tini sudu Kanchanchora simi ya sir, abo jodi 48 Koromchora no twi hai kok sana thangkha hingke 48 Koromchora nwng phaiyani swkang bwswk develop wngkha agini je MLA tongmani yagulo? Development, ang actually agini MLA no blame khaiya, blame system no bo blame khaiya. Tabuk nwng root naitukna thangkhe nwng sabno blame khainai ba? Chwng nije nono blame khainai, nije nono blame ma khainai. Chwng muchung khangkai wngnai, muchung ya khe wngya. Agi hoito agini borok muchung liya na, amwi wng liya na. Hingkai tabuk oro jodi kunu obstacles phaio, hingkai o obstacles no bahai khe mechenwi twi manai, demand khai manai, abo se ani chaitokmung. Amtwi kheno o kamini no khoroksa chakra bai chwng kok sana thangkhe saimankha tei bo saka, bisi kwbangma lai thangkha, 46 bisi lai thangkha, CPM ni jora lai thangkha, BJP ni jora lai thangkha, phiya o kamio khoroksa luku adong haya khe ba MDC, MLA rokni yapri kwlaiya. Phiya ba tabuk o chini MLA chwng bai malai tongphaima bai, chwng bai amtwi khe kok sai tongma bai, haya khe ba chini o sanmungno bo borom riwi chwngno amtwi khe lama man riwi tabuk o lamani samung chengma bai borok belaino khatungjak laikha, haya khe ba khakchang laikha, oboni logi logi hambai yapharkha MLA Paul Dangsuno kamini o chakrano khobwi kamini jotto sinai nuknai lukurokno twiwi kamini kha kaham lukurok MLA no hambai yapharlaikha. Norokni oro tini je MLA Paul Dangsuni chaitokmung bai kaisa lama mankha, hai khe ba agi rogo omo hai khe MLA MDC rok phaiwi norokni lama rok bwswk bosor rok lama maya wngwi tongma norok? Hambai, nwng tini ano kok swngmani bagwi nono hajar hajar nono swagatom rwo, nono ang hambai rwo nono ang. Tini ang ero je agi to CPM 25 bosor tongkha, ang kuno MLA MDC ni ang phaimani nungya. Hingkai er pore BJP hakong phaikha, BJP bo phaikha, BJP bo kono nungya, abo khe DC Rangkhol 10 bosor bong ero bidayok khai thangkha, phaiya, lama kwmani bagwi kuno kisu chwng abo chwng salaio, durbal laio, tokphano ani thani proposal tongo, DC Rangkhol je signature rwmani wngmani ang manya abono. Chini je Kandon Sora wngwi thano. Hingkai tabuk bortomane Iswrni asirbaroi chini Tipra Motha phaiwi chwng onek kisu chwng phan mankha. Jemon Dalong Bosti ekta wngkha it soling, hingkai Hadorno Para ekta it soling wngkha, abo bo wngkha, hingkai chwng tokso jora chwng tabuk chwng Paul Dangsu sir phaiwi 48 Khoroksa kendro hai chwng akim bo ekjon MLA manwi chwng tabuk motamuti chwng onek sukti phan wngwi tongkha tabuk. Acha, hwnkhe norokno o kami hingkha khe bwswk bo poribar rok tongnai yango bo jaga hati rok thangwi chalai norok? Chwng to i jama chwng to i sukjo porjonto chwng 2 kilometer chini Birasima bazar. Hingkai chwng orono chwng bazar chalai tongo. Chwng ero onek poribar tongo, ono to ang abono thik khe sachuk manya. Acha, hwnkhe norok tini omo hai khe samung khlai mani khe norokno Tipra Motha phai norokni sir MLA Paul Dangsuni chaitokmung bai norok tini omo hai khe lama mankha. Bono tamo kok kwcharna muchung? Omo chwng to bono hambai janogo, chwng to bono hajar hajar bono hambai jago. Chwng 200 dino bo tai 5 bosor khe chwng bono chwng vote rwnai, chwng bono chwng bono phan ma rwnai chwng. Nini bumung khe yong? Ani mung khe Phulendra Tripura. Acha, hambai.